Wazifumu lero ndabwera ndi nkhani imene ndiofunika kwambiri makamaka kwa anyamata. Nkhani yake ndikuwuzana ndi Mr. Rahim Abdul Umar. Mkulu ameneyu amachokera ku Nigeria kwa Akwa Ibom State. Mkulu ameneyu akunong'oneza bondo. Mkazi wake anamwalira mu imfa yosadziwika bwinobwino. Omwe ndi mmene zilili. Mr. Rahim anali ndi banja labwino ndiponso anali ndi ana awiri ndi mkazi wawo oyamba. Ndi mu chaka cha 2009 anapanga chiganizo chofuna kukwatira mkazi wina wachiwiri. Ndi anapita ku nyumba kwa mayi wina kukamudzaza kuti mwana anuyu ndamukonda. Anali mwana wa zaka 18 mu nthawi imeneyo. Padali pa 22 Juni mu chaka cha 2009. Chifukwa Mr. Rahim anali ndalama ndisanadzere chikondi zizi anangofika kwa mayi uja kumudzaza kuti mwana anuyu ndamukonda ndifuna ndimkwatire. Mwana uja adakana koma mayi yake ananena zoti mungati kupita tikhala naye pasi mwana wathuyu tikambirana naye. Ndi mayi yake aja adakhala pasi kumuunikira mwana wawo mpaka na mwana wawo uja adavumira. Koma Mr. Rahim adali akulu zaka 30 chakuti mwana uja adali zaka 18. Kenako mwana uja adalowa ku banja akhala limodzi kwa nthawi yayitali mpaka mwana uja anatenga mwana mmodzi kwa Mr. Rahim. Ndi kenako mayi yake a mwana uja adayamba kupanga mapulani zimene anagwirizana pachiyambi. Plani yake inali iyi yofuna kupha Mr. Rahim ndi cholinga choti chumacho chikhale m'manja mwawo pamodzi ndi mwana wawo. Ndipo mwana uja adavumira, mkaniso adavumira kukwatira Mr. Rahim. Ndali mwana mmodzi yonchija adayamba kupanga mapulani. Plani yoyamba inali yokupha mkazi wa Mr. Rahim. Mudali mu chaka cha 2018 ndi pamene anapanga mapulani ofuna kupha mkazi oyamba wa Mr. Rahim kuti iyeyo mkazi wachiwiri atsalire. Ndi anapanga zawozo zawosing'anga zawozo ndipo mpaka na mkazi wa Mr. Rahim oyamba adayamba kudwala. 2018 pa 13 November mkazi wa Mr. Rahim oyamba uja adadwala kwambiri. Adadwala kwambiri anapanga chiganizo chomutengera ku chipatala. Anamutengera ku chipatala ku nyumba kuja kunasala ana awiri amene anali ana ang'ono a Mr. Rahim ndi mkazi wawo oyamba. Ndi Mr. Rahim adapanga chiganizo chobwerako ku chipatala kuja ndi cholinga choti akakhale ndi ana ku nyumba. Atafika ku nyumba kuja anapeza zokuti mkazi wawo oyamba uja mayi yake ali ku nyumba kuja ndi ana. Ndi anachita manyazi kuti agone nyumba muja. Anati ndipita ndikagona kwa mkazi wanga wachiwiri. Ndi anathena gemolo yawo anapita kwa mkazi wawo wachiwiri uja mwana uja. Atafika kumene kuja anayindiki wina anatsegula nyumba. Atangotsegula nyumba anampeza mkazi wake uja akupanga zakezo zangati zawosing'anga. Ndi Mr. Rahim analodabwa iwe ziwika ndi yani? Mkazi uja anali uku wangwira mwana wake wang'ono apanga zakezo. Kenako Mr. Rahim anayamba kumfunsa zimene zinendi ziyani. Anapanikiza ndi mafunso mpaka na mkazi uja anaulula kuti zizi ananduza ndi mayi yanga kuti ndizipanga izi ndi cholinga choti mkazi wako oyambirira uja amwalire. Akamwalira timuphera ana ake onse kenako tidzapha iweyo ndi cholinga choti ife tisali ndi chumachi. Ndi apapa timayamba ndi mkazi wako. Mr. Rahim atamva izi mtima unali njenjenje. Anayesesa kukambirana ndi mkazi wake uja kumpepesa kuti amusuluse mkazi wake oyamba uja. Koma mwana uja adanena kuti mkazi wanuyo panopa ali m'manda kale ndi zovuta kumbweresanso ku moyo. Apapa akungodikira tsiku lake kuti azipita. Mr. Rahim analira pozindikira kuti banja lawo likutha iwowo akuona mkazi wawo akufa chifukwa cha iwowo. Koma panalibe njira ina yomupulumutsa. Zotsatira zake anamuwuza mkazi wachiwiri uja tenga katundu wako kazipita iwe ndine banja latha. Ndipo mkazi uja anamthamangisa komanso mkazi wawo oyamba uja anamwalira. Iwo anangosala ndi ana. Panopa amapanga regret anawo anakula koma mayi awo sakudziwa. Ndi abwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti azibambo ena ake amene mafuna kukwatira mitala mutengepo phunziro. Akuluakulu sazikazi wonse achiwiri amene amakhala ndi mtima wabwino, ena amakhala ndi mtima woyipa. Ndi akuluakulu musanapange chiganizo musamaganize za inu nokha, muziganizanso kodi ndikamanga chiganizo imenechi chipanga affect ena ake. Tangoganizani uchisiru wa Mr. Rahim analuzisa mkazi wawo, banja lawo linatha, anawo ndi amasiye sakudziwa nkhope ya mayi awo chifukwa cha Mr. Rahim amene ali bambo awo. Ndi ziganizo zina zake mukamapanga osamangopanga mpoti inuyo zikuvekerani bwino komanso muziona kumbuyo kodi uyo anthu amene ali papa anachitika mwayi chifukwa choti anampeza mkazi uja akupanga zakezo. Koma target yawo mkazi uja ndi mayi yake inali yopha Mr. Rahim, ana Mr. Rahim onse kusakaza banja lonse ndi cholinga choti chumacho chikhale chawo. Ndi akuluakulu tengani phunziro pa nkhani imeneyi.